Jehovah di batana wa persehami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Ramong ti jala pasu-pasu na hati-hati dot pikiran nami di nalau manangin hatam. Amin. Kurian itu hata ni batana gabi turpuk jamita ima jamita pertanyaan di minggu tahun di Mesian buku Evangelium Lukas 14 ayat 25 1 sonon maidok dising alay torop no halak na mandongani ibana jadi gumusor ma ibana nin nama mandok na sida ganup halak na rotuau dang terbahen gabi sisiakku iya so dihasugon ibana amana inana na niolina anak konna haangkina dohot akka ibotona rodi hosana sendiri dang terbahen gabi sisiakku halak na so manuhuk silang na tuibana lao mangyuto na ay isi hamu nagyot pa dyan jokon palas-palas na sujumulu hudul mangetongi si palahon na tusi manang nabuhay lao patulusun unang di pauli jolo o jahanna hapedang tugugo na pasatos sa gabi surahan ni sude halak namar nida sa ibana doon na sida ma di puka halak oddo pajojokon hapedang anong baynon na pasukon isi raja na burhat bermusuh mangalodongan na raja na sujumulu hudul mamikiri manang na tardopak kosa mardongan saloksak soldado alunay na ro manahopi ibana mardongan dua loksa alay ang gusto tarbahini suruan nama pangulu bisan honang na pimusuli mangido parnamian hamu pedang tarbahin agya isi hamu gabi sisiaku anggoso tadikosa nasa na di ibana ido yanggo sahat na burian itu hatta nuayngon hira nomor 33 mobil bekas manang mobil second na mga Kristenon molo perlu beting harga buha masalahku lapatan ng asal mga Kristen nyaris tanpa komitmen nung atorop halak Kristen na so berkomitmen na so arong persituton na mameo paporasyaon jala na so ramang iton Kristus Jesus mabigi jamita be ikon na lucu-lucu nama dang tolak be mabigi molo nung amardungun tuwak kapuda apo-apo mamisangyo hola ropa rukilon nung manigor manabu tubagasan padilian halak ng merasa puas molo nung aroy ba na garup minggu tu gereja molodang manusay iba na tulungan na dang maganggu iba na tulungan na alay dang arong komitmen lao manarihon dongan lubi siyan na mangay tu diri sa diri dang si panguray tuhat na Yesus taring tuholong marado po keluarga dohon dongan cholma ay gari makaholongi musu marulakulak diajar to Jesus holong marado po keluarga dosa da uno di pangajarion ni Tuhan Yesus alay buasay kodonon ni Tuhan Yesus kalau pahalak narotaw ng tarbahin gabi sisiyaku iya so dihasugoon iba na amana inana na niulina anak kon na haanggina dot akkay boto na rodi o sana sendiri kurian ito hata dang di pabuni Jesus agia otik pesian akka si yuton iba na lapatan ni namang ito Jesus molo tayuton iba na rade mahita mate tu diri ta sendiri selesai dengan diri sendiri lau mabuan hanguluan dohot haturangan na jepek nasa na manuhuk silang na rade maiba na tersilang nitik kinay ikot tumimbo no debata siyan sa luhut na ikon masohot dohita siyan na merasa puas dia kanang soman tapatupa di bagasan ngulutta rikot do persitutuon nung ako ng halak Kristen holan anani na mga duha sa ngapon popularitas si humisik pangomuan pardunganon doon lang akan asing gabi sumuarahon di bata on ma tikina huria manungguli ganub na porsiya asa sudigo mos maniup asin ni roha ng tajalo siyan di bata dia turulang tuata Jesus manuaing komitmenta ganub mabualaw mangyuto Jesus dadahulan asal porsiya hita alay dohot do marsihohot mangulahon hasitongan na manghutod Jesus sahat do ng tuna may mengaruhi cara kita memperlakukan keluarga o barbalukta do nga saulata
dohot akka na so tumandahita dohot naso tatanda na marasing situtusya kita dohot cara mamakitikita mamakihepekta mamaliho pilyata alay ikon otentik do haporasyaw ni dada sa kulong ni akka deba dongan na sa bagas asang mamasidan bagan deba dang masidaan alay ikon mar pakkorhot tuwakka nadangol tuwakka na pugos tu humalyakta diyan siya turpukon mabuhi at tusatta dia do lapatan ni barita nauli dada hulapisan moral dohot etis isi ni barita nauli dada hulapedo mantaringot tu cara hidup niya ala Kristen hatan ni bata alay dohot do komitmen perstitutuon na tutu lao sa tiya tu di bata tagamon do say adong akka manghihoti hita lao manghihutton ibana alani topudo di sitang ibana hita lao manadik kung nasa nabuhay mamakita lohot manang melekat menak manotong metap momok demi kenyamanan ay molo miyak kita dibagasan halo kotoni ebetardok mahita songon halak na so manguduti pajonjong palas-palasi tapukka alay dakta pasidong imaturus ni halak akka na so berkomitmen alani ipajuwon ni Jesus dadahulan komitmen na pejet alay persitutuon na manotong mangihutton iba na sa tiyero di sa liling na hurian ito hatta nasa zona nyaman na arong dihita sinuayang ditantang para sa urat na tutuhan Jesus patardo sa luhut dianupan na dang bolas sita marsilalian manang martabuni di bagasan zona nyaman na arong dihita sinuayang di dadewataros sahat turoha parbagasatay berkomitmen do hita mangiton iba na manangdang para sa tokinan donasa na ngihoti hita di Portibion agia piharta dot hasang hapon para sa tokinan do sa luhut na patardo dianupan nito hatta na bolas akay mangabati hita lao mangiton pajuhon nito hatta di jauh tu hatta do hita lao tumadikon nasa napahulak kita siya diwata ikon siya nasa gugu do hita ro man napotun ibana nung natikina hita manatuhon prioritas manang hasudungan ni ngulutta amen martua ma halak na tumangihon jala mangulahon hata ni debata di bagasan ngulu na si ganupari amen.